Gimana kau tanya macam rengun? Perlu relmu wirim pulongko, lenuta vacinanen lamien. Komta liwenni lawannya bayan. Kat faya mai tikal kita kalawannya behuin kuifi. Tukua washamu kuifita ni kusam keche fita takintunge gafoi. Pame kita semai tani kapia tani awas ke foyangan. Incheta mapuzungun. Incheta mapuzungun. Az Mogenh. Tain WALLONTU MAPU kisunyi ngenewun tuwaikei manpule. Ruf mample, feigula weleple. Mapu kamongen niai kisu nyingenen. Pemngeci melei antume. Cuci melelo mapu meu niain feicine we. Antu perapai peralei reu tak rangini tak antu. Fei tak tuai kei antu. Fei kapun amulei ka. Fei lioi kinye wal antu. Fei tak tofa tak tuai pingei. Antu pingeke wehpalu antu puel mapupule. Ka konlu lafken pule. Feita kinye antu. Pun feita amulei fei el kaulekei ti antu. Fei meu ngekelai tapelon. Pun feita Zuminka, fei ngekelai pelon. Incheta antu. Tripaken puel mapupule. Epewun elukenta newen. Welukom newen elkenta rangiantumeu. Fei meu pukei komta nyikemenewe. Naupale chi antu soy pichi newen ngeketun. Ta amule chi ta fumifu. Tufata amulei chungwechi nye uitun ngeken walpan antu mapusungun meu. Fei pilei. Epewun, wun, puliwen, rangiantu, nagunantu, konunantu, sum. Epewun feita petuun laika. El maumeu feientu kelo femngechi kimukei.
Primeu wala ngenei ni chumal ta cheka. Nyeken tu mapu meu ti kemepeu ma na tramka ngegei puliwen tu meu. We perapanan tu meu. Keiti wasapeu ma rupanan tu meu wala ngegei kam na tramka ngegei. Petunyi tipanu nantu wun pikefiyin. Afita pun ka epe tipale chi weantu feita wun. Petu wespalai tiantu welu theuma wunklei. Theuma meleini witayal ka chipulwal pichike unyum. Ni newen maungial ti pelonan tumeo. Puliwen pingeke lifkulechi antu. Ka alofkulechi antu. Tufachi antu newen tutipale pakei. Puliwen afkei ranyante. Druf witalechi antu afkeita puliwen. Fei tufachi kuyen meu. Melekei kemekenewen ni kesawam tache. Ranyantu. Witalechi antu feita ranyantu pingekei. Tufachi ranyantu meu soy newen ngeke tuita antu. Kunyiun ngei ni miawal. Ti yefke antu soy piye kafelen akukei komongen mulechi nagmapu meu. Newen mapu nengumulu kei famnen tu kei wasake newen ni kontu ngenuam ti filke mongen nielu mapu. Anulu mapuengo. Naga antu meu ketukeita antu. Antunyi newen afna uketui feimu newen kontu ukei kakemongen mulechi mapu meu. Pewu kuyen kam walun kuyen feimeu melekei waiwen keruf ka wili keruf kepalo wili mapu pele ka lafken keruf. Aflu pelole chiantu feita konunantu pingekei. Feimeu akukei tapun fei konketui antu lafken pule. Sum petu melen pelonka ella dumin feita dumin pingekei. Pun meu kom mongen mulechi wayon tu mapu meu ketukei. Pungen kom tu ye antu enyum kelo kam arentu antu mlelu ni dapiwam liaufen meu. Kepalun ka kasungu nielu ni mongen meu. Witanalwe peufalu kei chuchi nielu ulmen ngelu. Wenyei mangelu fengichi peufalu kei witanalwe. Rena niekei fenten newen. Tulke filu. Feita keltatu kei ta namun kawel ka tunun kei reke kawelutun feita ngela rumekei laufu meu pun meu. Mate toi mi penyeng? Piwichen. Melekei komeo, menokon tu meu. Witun komeo. Ka lafken meu. Mate toi mi ma kan mate tu lai mi. Pun ka unyowul kei filkengen nielu mapu ka filkengen am ta ngen kulin ngekei
pun meu. Pun meu kom Mogenh melechi wayon tu mapu meu ketukei. Kuifi meu akuita tuvamo. Amun pun. Swingan ta kepai. Pun meu puche melei ni seumayal kinyeke kesau metem. Ni nyufkuf kuleam tupef nuam taka ke Mogenh melechi nau mapu meu. Vitable meneka winrukam, vitule. Une litukei eperangipun fei wala akukei rangipun. Fei wechupukei wala pichi kinye pele pun. Rangipun meu pune wen kisung neu kuleingan. Incinta incengen melei tain meleal pon witu rukameu. Kuyen athniei itofil Mogenh melechi wayon tu mapu meu. Ka athniei rifnyi kumefeleam kom Mogenh. Rumel pekefin ni athentun. Ni wilif kulen antunyi pelon meu feimu kom Mogenh melechi wayon tu mapu meu ke yukefi. Incheta kuyen. Ninewen kontulei feichui meu no kulei ni mapu meu ka filkengen ni elu mapu. Wal kuyen no kulei lafkenengu. Ngan filkefun ka filke nyom kulin ka filke kusao ni elu mapu ka filke kulin ni lelu mapu meu. Ni wal ngenei filke mapuche kesau. Tukun kesau ka fayentun sungumeu. Kuyen ni filke tokitu. Nyam kule chikuyen. We purapa chikuyen. Epe rangi kuyen. Rangi purapa chikuyen. Epe apome chikuyen. Apome chikuyen. Apon kam chifkai kuyen. We naume chikuyen. Epe rangi naume chikuyen. Rangi naume chikuyen. Epe afkule chikuyen. Afkule chikuyen. Tiwal nengaman mapu litui fil toitun tipanto. Ukem. Tefachi kuyen meu newento akukei tak ruf wutre kamawun. Tefameu iftungekei tak kom mapu. Fei meu kom Mogenh newen kulenulu kam jafulenulu kangekei welu femwechi leitain Mogenh. Ka femwechi winyotu keita Mogenh mapu meu. Pegun meu kepalkai newen malfun. Ko anemka legun choyin. Ka weke unyam ka filke weke kulin. Pegu feita pegunka. Ni pewam ka ni wunyo peutuam kom ni seumal ka kom ni wulkelu ka ni nielu tamapo. Waleng.
Walung meu meleke fetake antu ka fetake are. Ni afumam kom ipeyel tache. Fei meu ka tipake kom mongewe. Ipeyel ta kuyin ka tanana ukei filkefun ni amual WALLONTU MAPU pule. Fei meu winyoti patukei. Rimu, feita newe nge reke filke tukukan. Kako anumka. Tapel yang kokei reke. Yang kokei ta filke fun. Melekei ta fun. Kulin ka filke nyum. Unyo suam tukei filke funa ni wal wilkel tipanto meu. Ko mautukei filke anum ka rupakei ni wal tipanto. Kom sungu ka kom mongen kurewen keci lei tain mapu. Kom mongen ka kom newen merkelei. Ni mongele al. Fei meu ni ta thomo peju ka wen tu peju. Fei meu tain puma pucengen fei pikein. Ushe fecha ulcha weche. Nau mapu meu mermelei thomo kawentu. No kelei melewitan mapu engo. Fei melei puel mapu. Lafken mapu. Pikun mapu. Wili mapu. Kom anumka melei thomo ka wentu anumka. Ti anumka ka kulin epukelei. Fei kom toitulei. Fei niei ini ni ngeteo. Epukelei. Epunge. Epupilun. Epulipam. Epukuuru. Fei mngechi amule rupei. Kafe mwechi melei. Antu kapun. Wute ka are. Thomo ka wentu. Kinye ka itofil. Nuyutun entu nuyutun. Pukem ka walung. Mapuche kimun meu kom mongen winyotukei ka antu. Tufachi sungu pekefiin lafken meu antu meu ka kom mongen meu. Inchinta inchingen kafe mwechi felei. Winyotukein tain ath tain kepalme meu. Ath ni nien laku kam cheskichi. Ni laku ka ni pucheski nentupuke ni ath. Igo pingelu kineti pantomeu ni keifun kati pantomeu wulkei zoi kumekelu. Tipe wikuyen unyope utui. Fil keliwun ni elumapu femngechi ni ekei kumeke mongen. Ni niam kumeke nulkuluwun wal mapu meu ka melein ni manyun tual kom chem ni chumken feita meu. Akunta tinyu ke mapu meu imita milawen mo taina yau papen feimu tapchin nentuin mayan utanta mlei tati feimu tati papen minga mongeleger kimita mi puche tami pu nyawe tami fotum utan gelelu kunjigno ayut fati komeo ka tatwa di kuchan
mongeto aí. Salto mai também tua meu. Kom mongen meu tanu kulein. Pelu kafe muechi isungu neu kelelain. Kamongen kamulei fei meu kisule lain. Pelu kom mongen kinyewun mongelein mapu meu. Fei filke karunto, fei niei nias, fei mngechi kimngekei, ni chumngen. Kimngei chumngen nias, panyungen, molkongen, alurumengen, tunten puun, chumlen ni chapot, chemat ni nien ni tapel. Kom karunto, kom walmapo, kinyeke turkelai, ka femngelai nias, fil azkulei tipuanamka.